Pamiarsa, Singaraja ring bulane lintang ngranjing lima kota antuk inflasi pinih ageng ring Indonesia. Pakibeh inucap rauhe mangkin maweweh sangkaning wenten panincapan arga beras miwah sembako nyanggra pencoblosan pemilu serentak ring tanggal 14 Februari warsa 2024 sane jagi rauh. Pemerintah Kabupaten Buleleng setata mautsaha nincapang pangupaya antuk nes panglimbakan inflasi. Pamekasnyane sane sampun kamargiang olih Tim Pengendalian Inflasi Daerah Kabupaten Buleleng. TPID setata mautsaha nyelehin arga mangda krama Buleleng sida negepin pabuat ipun tur ngraksa daya beli kramane. Anutin saking data pinih anyar BPS tanggal 29 Januari, nyinahang wenten panedunan ring samian pabuat pokok, wantah beras sane munggah ring 15 talian akilo. Penjabat Bupati Buleleng Ketut Lihadnyana maosang yening arga beras sayan munggah, majanten daya beli kramane sida kraksa becik. Punika mawinan ring galah pungkuran komoditas sane mawasana ring inflasi mangdane sayuwakti kaurati becik ring Buleleng. Pemkab Buleleng sampun ngrancang anggaran 100 yuta anggen subsidi transportasi pengendalian inflasi, saha nglaksanayang intervensi arga tur kantun ngusulang pencairan dana BTT anggen naur transportasi angkut kendaraan saking dura Bali, mangdane nenten ngawewehin malih arga saking pedes. Nyoman Yuda, Bali Post, nguningayang.